Roztomili, posłuchajcie wiersz 125 roków hażlaskiej szkoły. Na kopcu przy cesarskiej ceście, kole kościoła, stoi se ta naszo hyrno hażlasko szkoła. Bol koleżko a ciężko tej szkole patronują, z wielkucnej ściany przy dwierzach dziecek wypatrują. Więcej jak 100 roków temu ją tukej postawili, rektorów pozganiali, dziecka do ławek posadzili. Było to równo 125 roków temu. Tuż terazy to chcemy przypomnieć, po kapce każdemu. Kto tukaj dzisio przyszł na to szkoły święto, jeją ciekawą historię na isto zapamięto. Choć powstała kiejsi hańdowni, jeszcze za Austrię, to się w niej po polsku uczyły 2 generacje. Po pierwszej światowej wojnie, jak Rakuszan już nie było, to dziepro szkoła była polsko, a wszystko się zmieniło. Ale chybiało rektorów, książek, a dziecek było moc. Tuż hażlaszanio, co mieli, to dali. Co by szkole pomóc? Na dziedzinie furt dziecek co rok przybywało, tuż się hażlaską szkołę kapkę rozbudowało. Za starej Polski dziecka uczyło tukej 20 rektorów, a kierowało szkołą po sobie 2 dyrektorów. Jak przyszli Niemcy, to polskich rektorów ze szkoły przegonili. Swoich se tukej przygnali, kierzy iny po obcymu szwandrosili. Pod koniec okupacji szpitol se tukej zrobili, w kierym swoich wojoków, co przyszli z frontu leczyli. Choć front był blisko, a artylerii furt strzelała, to hażlasko szkoła się dzięki Bogu cało ostała. Ale nie było stołków, ławek, szafy były rozwalone, tabule półki poniszczone, a okna wyszklone. Choć ludzie po wojnie mieli biedę, niewiele im zostało, to zaś do szkoły szli pomagać ci dobrzy hażlaszanio. Rektorzy chnet się naszli, dziecka zaś uczyli, z serca wiedzę dawali, a tą szkołą żyli. Zmieniały się książki, ludzie, rozmaite programy, ale dziecka a rektorzy w sercach furt byli tacy sami. Ze ścian hażlaskiej szkoły idą w świat, dali się uczyć, co by wiedzę, kierą tukaj zdobyli, poszerzać, a ją ćwiczyć. Rektorzy, doktorzy wojtowie, malyrze mechanicy pamiętają, że ich tu rektor pytał nieroz przy tablicy. Po więcej jak 100 rokach mamy rektorki szykowne, rektorów zręcznych, a aj 2 dyrektorki zaradne. Gor jedna, pani Agnieszka, furt coś nowego zganio, po nocach ani nie spi, w dzień chodzi niewyspano, ale mają dziecka nowe technologie, szkołę odnawiają i jako to dyski bywo jedni chwolą, inksi krytykują. Ale idziemy do przodku, pospołu z naszymi dzieckami. Kłódzymy ich z rektorami przez życi, małymi kroczkami. Wszyscy się uczymy nie dla szkoły, ale dla naszego życia. A życi nas zaś nauczy nowych wiedzy, miłości, a współczucia. Stoi se ta hażlasko szkoła, na kopce siedziwo, ta historia o niej je szumno, długo a prawdziwo. Przyjdą po nas rektorzy, dziecka a fotrowie, niech ta szkoła swoim historię sama im opowie.